Baik, hadirin, marilah kita simak bersama, dengarkan bersama, ambil bersama-sama hikmah apa yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Khalil Yasin. Berikut juga dengan doanya. Maka kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Sebelumnya dari kami sebagai pembawa acara, wallahul musta'an ila sabilir rahman, kesopanan lebih tinggi nilainya daripada kecerdasan. Wal afu minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dak salam semulja Kiai Haji Khalil Yasin Baktoh sareng tempat abtina ngaturaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa alladhi ahalla lana nikah wa harrama as-sifah. فالصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه من أهل التقى والوفاء. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. أما بعد، علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus guru beten kaula sareng guru pate ajunan, sekesempatan mangken Rabu eka dito tempat semulja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Abdul Raqib, sesangat abtina amul ja'aki, sangat abtina ta'zimi. Tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Ali Mansur, juga sangat abtina ta'ati. Tak kalep ajunan semulja akhil mahbub Kiai Muhammad Ilyas, sesangat beten kaula juga ngagungaki. Terjugan tak kalep ajunan semulja Kiai Muhammad Haji selaku pengundang, juga beten kaula ta'zimi. Benda seteja para kiai, seteja para guru, tak kalep ajunan Kiai Jamhuri, ben seteja para asatid. Nyuun sapora tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak uning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut, sedikit pun tak mengurangi ta'zim dan hormat abdina da ajunan. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku tisah setempat beserta jajaran-jajaran tisaipon, ben seteja jajaran tokoh masyarakat senyepuai dusun, senyepuai kampung, secara istimewa sahibud da'wah, sahibul farah was surur, iki kadinto Bapak Misruji sekeluarga, terjukan tak kalep kedua mempelai antara Al Ustadz Muhammad Rashidi sareng Ustazah Munawwarah, sekak dima semangken ampon bersanding di pelaminan erabui kaula ajunan, sekak dima rabu kaula ajunan melemangken tadak lain niat nyumpeng doa barokah dek mantan sekedua sareng Allah menter batet dicuduh dunya ben akhirat, menter lekasa parengin nak foto ben nak foto na solihin solihat, ben samoga paringin rizki sekempang terus halal untuk syarat ibadah dak Allah ben sangu akhirat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah,
Tak bu ambu kaula sareng ajunan asyukur dak ka Allah. Akatik Allah ampun aparing nikmat tak bu ambu dak kaula ajunan. Dari nikmat sehat, dari nikmat sempat, dari nikmat kaula sareng ajunan sareng Allah paringin iman kelaban Islam sampai mangken. Malam mangken bisa alengki hadir kat di tempat sampai ke bedaan tak buah tu ke beda sak atas barangnya. Tikal gula celing saya babat les soleh air menero nganggal ke atas tok gula. Gula saya barak celing ke timur, saya lauk dah celing ke dajah. Alhamdulillah, semoga kelaban isyukuri nikmat kak dinto sareng Allah. Nikmat kak dinto tambai akati ampun Allah adabu ban acen ci dalam Al-Qur'an la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Salawat dan salam mukate pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Sekak di Gusti Kanjeng Nabi kak dinto ampun apek ta kaul ajunan dari peteng putuh eki bekaterang ilmu. Sehingga kelaban ilmu seefek ta Gusti Kanjeng Nabi kaula sareng ajunan bisa apitaaki antara sehak ben sebatil, antara sae ben setak sae, sehingga kaula sareng ajunan bisa teti orang sebisa teti apitaaki leres bentak leres cuba becek kelaban raja pengarap semoga sateja sehadir teti orang sekenging syafa'aipun Gusti Kanjeng Nabi yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim amin ya mujibas sailin. Bapak Ibu hadirin dan adik-adik yang hadir pada kesempatan malam hari ini, setiap manusia kak dinto pasti andi pangatero ben andi pangarep odi etunya kak dinto seneng engki napa engki sadeja tak setuak tak sengudah tak selake tak sebini. Setiap manusia kak dinto pasti andi tujuan tero odi seneng tero odi bunga. Setiap manusia kak dinto berpikir bagaimana cara mendapatkan kebahagiaan itu. Sebagian orang ni kemikir bunga ni ke bisa ekaule ketika kaule ben sampian soki banyak pesena. Ada yang berpikir bunga seneng ni ka bekal ekaule ketika kaula sareng ajunan andi jabatan tengki. Ada sebagian yang berpikir bahwa kebungaan ben kesenengan kak dinto kaule ketika beda orang bini alake laki na genteng, ketika beda orang laki abini bini naratin soki jabatan tengki laki genteng bini ratin neka setor kadang yang kebik manusia bisa ngibah kebungaan kecemperan odi etunya. Pemikiran kak dinto tak kelero Bapak Ibu hadirin. Bisa saja soki ni kama bunga, bisa saja jabatan tinggi ni kama seneng, bahkan laki genteng ben binratin bisa atetiaki kaula ben ajunan kak dinto jemper. Cuma mun bunga ni ka cuma yokor kalaben soki, mun seneng ni ka cuma etetiaki kalaben jabatan tinggi, mun jemper cuma ibentuk kalaben laki genteng binratin, tentona banyak itu jenis keseta andi kesenengan tak jemper ben odi tak bunga. Iki napa iki? Anapa? Sesoki tak kepi, seandik jabatan tak usah bahas turjan sebengkalan kan masuk bengkalan kan tuh. Sebengkalan ni kering soki kini bitung berempat sesoki ongku. Senomor 2 bupati cuma situngi bengkalan ni jabatannya setengki. Senomor 3 mun pas bunga iokor kelaben mua genteng ben mua ratin maka kebungaan kak dinto cuma ki mudah kula ben sampian ketika umur 30 segemi, ketika umur belum polo segang polo elang kebungaan. Anapa? Karena tak ada orang umur segang polo pakun genteng ben tak ada orang umur segang polo pakun ratin. Nggih. Oleh karena itu Islam kak dinto agama sebijak Bapak Ibu hadirin, sehingga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ada dalam salah satu hadis epon pasera orang turjan orang bengkalan andi 4 perkara maka orang seandi 4 kak dinto ejamin bi Gusti Kanjeng Nabi bekal odi seneng bekal odi bunga bekal odi jemper meskipun tak soki meskipun tak andi jabatan meskipun laki na tak genteng atau bebini na tak ratin bi kula sempak ni ka ikabul manter kula ben sampean tepat ka sandi kapi. Jadi mun beda orang tak jemper, mun beda orang tak seneng, keng seempak ni kata andi kula ben sampian. Pasaya rasa andi seempak, Kanjeng Nabi ajamin bekal bunga, bekal seneng, bekal jemper, menter tepak ada kaul ajunan amin Allahumma. Yang pertama,
Rasul menyatakan arba'atun man u'tiyahunna faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah. Pasera orang panaporan seandi 4 perkara cepon Gusti Kanjeng Nabi. Faqad u'tiya khairat dunya wal akhirah. Orang nikah etunya bakal seneng, etunya bakal bagus, etunya bakal sae. Bahkan selebih hebat boleh beni cuma etunya akhirat jamin bi Gusti Kanjeng Nabi bakal masuk de swargana Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sepertama, panapa saat tiaki manusia senang ben jumper etunya ben akhirat bakal masuk swarga. Kanjeng Nabi adabu kayak enteng panaporan. Sepertama kak dinto qalban syakira. Ateh semun paringi nikmat sareng Allah asyukur dak sateja nikmat saya paringake Allah. Tetipu ngane kebeni kelaben benyang tunya saya kandi kaula ajunan tapi kelaben benyang syukur saya kandi kaula panjenengan. Oh repot makela tunya nani kebenya keng mun tak syukur insyaallah hubunganna tak seberempah. Kula ben sampian makela tunya tak andi benya keng mun syukur ke Allah benya maka saya kandi ni ka ikresah. Atau tiaki kula ben sampian bunga. Ring panaporan andi sape ning situng. Keng make sape na situng tak ambu sa syukur. Alhamdulillah pangeran kula biin sape make ning situng. Siang kula tak nganggur bisa ngare. Mun beda lo parluan beda toputuan kening jual. Ding situng sape naka. Keng mun asyukur ke Allah. Aroma sejak nikah nikmat paparing dari Allah. Bunga ikhlas saya te kula ben sampian. Sementara tatang ke emate mur andi sape sanga keng make sape na sanga tak ngidete dung ben malam kere pekeran de remacaran ijubar sape sesitung ibeli setero ebegia sape na tibi sesanga mak le kena sapolo. Paham iki? Artinya napa? Manusia nikah makela andi ebenya mun ki korang tak kira bunga kan. Manusia nikah make andi didik keng mun isukurin tenang atin jelas engki nafsu ni tak kira mari kula ben sampian andi sepeda motor kira pikiran ya Allah andi Avanza nyaman ngaramun panas tak kepanasan mun hujan tak kaujenan pah etoro di Allah ibri Avanza yang ku mari ya pikiran andi abis mini nyaman nyal tergawali songo iku nggih napa nggih bi Allah pah etoro ti andi bismini yang ku pah mari ya pikiran andi trek nyaman ngangkok beto iku bi Allah pah etoro tin andi trek andi kipas ngaranya nyaman tak ujung. Oke. Mecek raja nih kan. Saya nggak apa ngaltok hulu deki kaman. Oke, saya kelangkong. Pon tak napa tiga. Tiga nih ke okoran deki kapan ku mikil toron guling. Demak dem bagi puru kak saya akan tegok bang. Apa itu paniki pas dia iman dem. Lah kar sini pidato nih kang. Demak kena terang. Allahumma sholli ala Muhammad. Teti sakoni keng esyukurin kak din tak ikhlas sepungan Nabi kaul ajunan. Banyak tapi ki orang justru nikmat sibade naik kata ikhlas. Semangkana ulama adabu laisal ghina ghinal mal walakinnal ghina ghinan nafas. So kini ka aslina beni orang setunya na banyak tapi seatena nikah aroma secukup kalaban paparing Allah. Nikah seneng gak engki. Na panapole tunya na banyak pagi asyukur ka Allah bu seneng dukale ni kengki. Miskin keng asyukur ka Allah. Tetilan-tilan kebungaan. Mantar kaul ajunan pedati orang asyukur. Amin Allahumma. Dan kula mun acara mantan sering kula ngebeda. Orang alaki abin engak napa asaus bini. Bini ni ka paparing dari Allah. Eki na bangki. Paparing tak paparing. Bini ni ketakdir napa tak takdir. Engki muncang pangeran tak cucu kak makela sa kampung mapolong tak bisa. Bukten nak senuku emik ni. Nika mari bakalan 6 bulan lambo. Nah apa nih? Pokong pidato ni mun bersagulin tar kasaguli kapye iki. Kula mun pidato kirim bong setiap trek lebet nika sa aculin ka trek kapye. Kula sampai ke pikiran kula aja pidato atas trek boy kula iki. Bon, anto boleh. Jadi judul ini paparing dari ajunan epon Gusti. Mangkana ayat di dalam Al-Qur'an wa min ayatihi an khalaqalakum. Mik ngangkui khalaqo sementara si budian ngangkui ja'ala. Ulama mufassirin kak dinto adabu khalaqo kak dinto merupakan hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala.
Orang saya paringi jodoh. Engak napa saus jodoh nak keng mun isukurin. Tak usah dibanding ngaji ben binin tetangga. Tak usah dibanding ngaji ben lakin tetangga. Insyaallah atine keseneng. Seneng tak seneng? Sering kula ambil contoh ketika acara mantan senikah. Orang penaporan ibriin bini pah bini narenjang. Sampeyan kur asyukur ke Allah. Maki bini renjang tak ngerti masalah lagi. Alhamdulillah tang bini ngak kalandaur kana. Arab apa kak? Dulek nyaman mun bini renjang jelek. Mun bade jemput usah ngalak gelo parandeng oleh gentelok itu. Terus renjang ternyata oleh sepanda. Syukurin jodoh nika Bapak. Alhamdulillah bini kula ngelet pangeran. Arah apa kami syukur dulu mun ndik bini panda aja untung dukaan dele. Asapuan tak usah ngendek sampai nebuk reba mari ke tembur lek. Jaringan makin mancung pada ben seningko. Aja. Bunga pada syukur tangki kak. Lega tuh. Andi bini koning, alhamdulillah tang bini koning kada arah apa kana? Ya tak usah meliaki citra biauti leceng. Jaringan koning, tangki. Terus koning ternyata tepak kasih celeng. Menterobu ngak syukuri, alhamdulillah pangeran bini kula poton. Mun lara nampur ada empah mati lampu nu, lesi bini elang itu. Bi selake sari ke timur Roma ada emak kaki, lek ku tak nurok bunte ibu di negeri. Lejak ringan celeng me syukuri. Abaring panaporan ngocak mun tepak kasih celeng dia angak ho iku. Jan-jan celeng bani karo angak ngelok aja kak iya. Makanya la tahtakir mandunaka falikulli syai'in maziyah. Cak ampo tengin tengaki, cak ampo cokocok setiap tung situng ni kepada keistimewaan nebeng sebeng. Syukuri saos. Andi bini lempo alhamdulillah bini kula cabrak pangeran kok. Apa kak? Oh boleh makita epakan ikun duari tak kata ada iya. Terus koros tepak kasih kepa. Alhamdulillah pangeran bini kula kari kolek ben kentok ngetok. Lumpai syukuri kak jak bini na koros. Le, mun andi bini koros dia untung sara le. Mi bisa. Guncing ki banyala sede kah betuampar le. Meri di betuampar pah ngalle ka asta tengki sumenep. Di sumenep ki asapedaan kole dek kamar tajasa. Abuli kole ka penaporan haram ban budi tak sepet segala. Jak si bini ngambang ibu ni. Jadi kamu dah syukur ini kelega kak engki. Engki. Andi bini elong mancung alhamdulillah. Tang bini elong engak penyontang na sampai. Harap pemi syukuri kak. Lekas depa eko. Terus bini mancung ternyata tu pak kasih terpa. Syukuri ke Allah mak le tenang kak. Alhamdulillah pangeran. Bini kula elong ngak aselah. Engak kelampok kena ngita. Salah pepe bercat. Mai syukuri kak cak dengan elong bercat. Le orang bini mun elong bercat dia torai bi kakil. Ajaring bini pengaruh. Pengaruh dak remah kak. Orang bini mun elong bercat je le. Aja tak kira mati ki ngudel le. Abit se mati ekalan cengomor. Mi bisa kak. Iya le soalnya elong mun bercat je lobeng ni gini. Teti serak mun nanya bukan dede. Abit saya tak ada LPG aja. Cak gelan ni kayak tak tahu kakek. Sambil nak cara mantan ni kini jentar apa? Cek lero cek norok gelak norok ado. Kalau ikhtibar gula gula nang dah ada. Sehingga ketika syukur ni sudah menjadi prioritas utama dalam kehidupan. Katina pak saus kabeda nakaula ajunan. Pasti teti orang sebunga, pasti teti orang seseneng, pasti teti orang sejember. Meskipun seekandi biasa, tapi mun syukur luar biasa. Ekres sejak kula ben sampian andi epari kisareng Allah Subhanahu. Tore pikir kak, kula ben sampian lahir lambak ke penaporan ni ka abang kang tak bagi bapa napa engki na bangki. Mangken andi koca, andi kalampi, andi sarung, andi Roma, andi bini, andi anak yang ku tak paparing dari Allah. Ing cuma kula ben sampean mun tak aro papes terkadang ingat sing beni nikmat nggih napa nggih. Padahal nikmat saya paling raja ni kesehat. As-sihhatu tajun la ya'rifuhu illa al-marda. Sehat nikah pada ben mahkota raja la ya'rifuhu illa al-marda. Tak kira beda tahu cek sehat nikah larang kecuali orang sesake. Ambil sakit kah bila juga ni kita ngarang. Allahumma salli ala Muhammad. Oh tak faham bunyi nyuat tes ki buruk kau dia. Bon. Yalah. Jelas boleh ki? Teti
sehat kula ben sampean lengki sini kak. Ini kenikmat raja kak. Mangkan kula ben sampean mun isyukurin tak sempat mikir dunia sekita eka andi. Keng mun orang tak syukur kalau bentunya sebeda sehat sebeda maka dunia na banyak tak ikhlas setunya sebanyak justru kira pikiran kalau bernikmat sekita eka ule sehingga meskipun dunia na banyak tak ngide tedung pun malam di sekir pikiran dunia sekita ada manter kaula ajunan selamat tah manter ebdati orang sahli asyukur amin Allahumma kan sehat saus luar biasa ki mangkin tak yang bulan leberes kapi mun ngaki penyakit di bari ngro enggak sampean iki penyakit napa nyaman di bari ngro benih corona benih romanya me korenan roka cak peroma sakit ya Allah sampai bedungu cak romanya pokong le montak sakit setia jangan di otang alhamdulillah gula mari majar dah ada abaca agenda mun kita majar tengah temu keng menter bi Allah mun bade sikit songkan menter tu dia bares sebares menter tak songkan lagi sehadir nih menter lanceng umur mun parloh menter tak temati ya siapa aminnya? Apa yang kelaku mentak mati? Menter lanceng umur sebarokah amin. Asyukur makin ni kamu emakasan kah? Dan kula kenging sekitar 5 hari kaun cengan dek ke beturi. Bah bade situng kiai atanya ke kula. Tat ketina pe bengkalan. Alhamdulillah kiai ampun saya setuju. Sesongkan beres eko gitu. Semate eko puraki. Ibadah masih mati, kita kemekasan jengkok beres. Pah ada bugia ini, kan tu makin perpang tadi. Pemekasan kota ni ke sekitar Masjid Agung makin ni ke Pak Benyang ring songkan, malah aku lagi puluh sebelum berangkat ni kering mati bentung telok. Pah tanya ke gula, mungkin, bengkalan ni bisa beres dah ada, nah rahasia ni. Jawab bi gula, punten kiai tak ngakui rahasia bengkalan. Terus ni beres dah ada, cek lakar singana mengadaan. Ya ten nunggu giliran di kubik kuli. Lekan bengkalan tak ada, kata pemerintah belum mengadakan PPKM, Kelampes Arus Baya sudah mengadakan lockdown parsial. Lalu ada pengumuman, kami warga Ler Gunung mengadakan lockdown parsial. Saya luar tak boleh ke dalam, saya dalam tak boleh keluar kecuali keluar dalam. Cak gelap benang benang keluar di kau akin deki. Tawab penikan yang gelap. Maksudnya siapa ni bini berdak-dak gitu. Maksudnya saya luar desa tak boleh masuk desa kantor. Saya dalam kantor tak boleh ngeleleng ke desa lu. Kecuali keluar di dalam. Demi agak mantan ada. Walau ambo iki begadalum dengan. Maksud tengah keluar dari dalam ni kebun karo tetanggaan sepenting ilmu desa tak apa-apa biar sekali kiwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Tangki Bangkalan pertama kali sampang ki nang tenang Mekasen tidak pernah pesumenep ki aman. Bangkalan sudah dinyatakan zona merah sareng pemerintah. Engki na bangki. Kula bektune kedimin Bangkalan zona merah sampang ada apa-apa Mekasen tidak pernah ben sumenep Bangkalan sudah zona merah dan kula bektune keri bering andi pengajian nang daerah Pragaan Sumenep dan kula ni hadir ke acara ikhtibar bektune karena Bangkalan sudah dicap zona merah. Bon, cilingan tu boleh. Polan Bangkalan zona merah, kule kaun cengan ke Sumenep, pas kiai pengasuhan nikah, abri pengumuman dak saja hadirin ben saja santri, tak oleh asalaman ke Kholil, polan ke Kholil di Bangkalan zona merah. Kule kapan datang pas nikah tak langkong kiai. Gelak telepon bi Kapolsek, tak paring kiai asalaman untuk memutus mata rantai penularan COVID-19 polan ajunan dari zona merah. Papa anjang kule yang ku korbino corona ngarang. Kira-kira cang kuliah ti namang korode tengah maki ada asalaman. Keng mun mole na deke. Sapa hehehe kok. Abang cikan kuliah tamoy lek mun pahromo ron tar kono orang pah mole tak asalaman kan tak itu mujak mole kan tak nyaman. Benih mikir masalah amplop. Haram kuliah tiap pengajian tak teman mikir pikiran amplop. Ki kan tuan rumah sih mikir masa kuliah mikir lagi ya ki.
Malah gula tiap pengajian kapan mulia kita bang amplop billahi buang ke pipi gula amplop ni. Hah? Ya makanya bunga benes sana jangan kok beres lagi. Abah bunten ni kau ungguan. Munding ceramah ni kata ni bahasan amplop. Mun pah berde mau beli ka ceramah pah sejarah amplop ni ketusa raja. Kengki rajaan muncang mau beli kita beri amplop kengki. Kuliah ni ke pengajian 4 kali tak beri amplop kengki. Bi orang telpon rapat tak tahu yang kelopai punten jak gula benih keng ngalak terep. Ki jak benih keng ngalak ko gula kanjeng Nabi lambat tidak semajar. Pala e parigi kentena bensin e kala. Pala tak beri ya idente aingki pulang. Ya mek takok keng kelopai engki. Ya boleh idente tak beri mulai engki. Ya beda remak engki mentar mang jadi lain mentar ikhlas tak engki. Engki 4 kali gula punten. Toman sekalian gula nikah, yonceng sekalian tak beri amplop. Tahun dia tengah yonceng boleh. Ngetes jang gula ngaran. Gula tar boleh. Alhamdulillah pantar kedua kalian apa beri. Keng seadaan pun tak beri. Jadi, Sumenep ni kampun katini ke bekto ni. Dan gula Bengkalan ampun zona merah, Sampang Mekasan Sumenep. Kak dinto aman. Jadi mun mangkin Bengkalan mereka ada ni kewajar karena lakar ngana menganam ada. Mentir bi Allah terus saya. Amin Allahumma. Dan gula setiap pengajian selalu ngabala sekak dintok. Penyakit banyak ring sedak, banyak ring songkan ni kakala faidana saus. Ulama ni kadabu, masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid. Musibah situng kampung kak dinto bekal dadi faidah dekkah orang kampung selain. Buktena mungkin gara-gara beda penyakit corona li khom satu napal kapi ka. Gini mangki. Apal kapi li khom satu mungkin. Lambak tahun sangat-sangat, gula ki kene lambak. Memang ken bakun kene iki. Cagelak lek. Sekene karo orang ngetok. Lambak tahun sangat-sangat gula ki kene masjid Abu Ridaan ni kebiasaan ni bini. Engki thumma arudtuhu min al-arash qabla an yabrudal farash. وقد نال جميع المآرب صلى الله عليه. Tahun sangat-sangat kak TV ki tak usum lambo laki macam burdah suraita min haramin laylan ila haramin kama saral badru fi dajim min ad-dhulami wa bittatarqu ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami wa qaddamat ka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima makhdumin ala khadami. Lambak ni hampir hafal burdaan ni kah. Tahun 2000 TV mulai masuk tisak. Tahun 2003 handphone banyak orang andi. Akhirnya burdaan tak usum di beun elang. Tahun 2000 selekor dapat penyakit corona. Alhamdulillah. Beri kalau di masjid maki kaimbong bahun corana burdaan deh. Bi malaikat tanya aki beri dia maka ikut. Makanya kanjeng Nabi ada bu ta'arraf ila Allah fir raha ya'rifka fis shiddah. Kapangiran ni saya ngak cek paelang cek kalau pai ketika seneng ketika kaula ajunan dalam keadaan susah bi Allah bakal paringin pertolongan. Makanya kudu ben sampean mun kapangiran semak tak terlalu takok. Cek kok takok ongku keng cek ngal bengal. Mun takok gendut takok mati bi saya takok iki napa iki ibu kak nih sampai beda pengumuman kak ibu kak sampai kesepakatan mun beda orang mati tak boleh siaraki anapa mun saya mati siaraki saya kering mati takok gelu makanya boleh ben sampean kan jadi kok takok corona kita mareh tak one ku bodere ngocak kapan dijawab mati bodere lokolokan pada sampiti robu esok ko benari bering sing malam bodere lokolokan saya dalam kadarin takok pah melkot kelum kamera lagi bini. Menjauh laku kapan keluar sepeda motor hilang. Benita ontak inaja. Mangkana tenuku mangkana sampian ni kemun bedereng aswar sing malam mah. Pala takok taon senyampi cek sampit keng cek buru tek ku di lem kaca je. Bede orang apa je? Mun tada orang berarti setan. Mun setan gampang carana maca ayat kursi sekalian wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim beli petong kali. Mun lakar setan ni keburu pada empat jalan ke bodak kantok antara ada kebung dedok do pak kun bobor itu ngecor kan dak rumah orang sekali wah macam jago belum nak boleh
Macam nyak setan nah, ambu kelu sampean kak. Macam ayat kursi sekalian, wala yauduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim beli petong kali. Maka setan sebedak sekitar ni kau bakal buru. Mun sampean lah macam ayat kursi pakun tako, sampean buru. Jepun tako neng bu. Tiba ada tengah malam tekku galu. Mun ternyata beda orang ngak, berarti ini kebeni setan. Mun tak ada orang ngak, setan macaki ayat kursi wala yauduhu bali petong kali. Keng mun saya celing bi sampean pah beda orang ngasa suara. Bi lebih pah masuk ke dalam kandang ayat kursi na sabe kursi na patwa lagi kecetak kerja. Aja maling ngasa ape iyo. Engki cak kok takok ongku, anapa? Takok mati bi saya takok ben takok ikut takok bi orang. Jangan bengal gelu. Takok tepan nih. Nggih. Karena beda corona tak ada corona, mati pakun beda. Nggih napa nggih? Tak ada tek corona mati pelambak le banyak ring mati ka engki. Beda corona tak ada corona ring kering pakune pak. Keng comari bering bak semua aneh. Pertama, polansa keng ngabarung mati nak abarung nek kebek aneh. Tengki. Tapi justru cangkule nyaman ring bareng. Arapa? Mak tak nyandek ke tetangga sakit tak coba ropak. Lah kebeda sakit ki engki. Andi boleh turjon borok desa. Kapatian telepon tak langkong enggak ya tak bisa antar ke penakan kaki saya mati. Jadi nak bendung lemak ring mati kok. Padahal mat kayak kasih kali mat antar ki yang ki. Cuman kan oleh alasan le kayak ki pada ring bareng. Senomor 2 bek ane penyakit trik baring ni kalau pada penyakit lambok. Lambok ni kemun bedereng sakit kak. Malaikat ni keempat setoron cepon kanjeng Nabi. Sepertama toron nyabut anura muak. Nomor 2 malaikat nyabut kekuat nabadan. Senomor 3 malaikat nyabut rasa nadeureun. Senomor 4 nyabut dosa. Keng mun diberi ini kapola lemak malaikat setoron. Cek elong pah tinggal lagi. Cek gula ngot yakil 15 hari elong pah tak dingiding panapa sekali. Balsem tak keding nyak room tak bisa. Pokok ngelong tak bisa sekali. Karo mun KPP ki kening jaga anjing. Jimun pah KPP bodong tak bisa jaga anjing lagi vaksin sare jaga iki. Mencer terus selamat amin. Keng aslina dan gula penyakit di beri ini kemudian kebeda corona. Secara definisi corona tak masuk akal kak. Mun kebeda corona. Anapa? Corona ini kan penyakit menular tinggi. Mun menular ini kan ngalle. Kula dari Roma kak kanto kula tepani corona. Lengki ki ibu sareng ki Abdul Raqib. Lengki ki ibu sareng ki Ali Mansur. Ngalle ke si kedua ni. Si kedua Cooper ngalle ke keluarga ni. Teti ngalle. Mun di beringku ngalle cak sakit abareng kak. Engki. Kapan situng sakit malah dalam compok ni kebeda orang kedua lo teman keluaran dari telemah. Ni kesongkan. Senomor 2 beres abareng. Kau tu namun corona aja beres kak. Karena definisi corona ni bisa diputus mata rantai penularannya kelaben cara karantina. Otabeh kelaben lockdown dalam skala besar. Otabeh kelaben isolasi mandiri. Sabah ilmu kamar jak papolong ben orang lain sekali selama 14 hari. Kami kan tu beda karantina, beda isolasi mandiri. Kami beda prokes. Pola beda sama masker ni matura. Ada. Pola kapan mari asalaman abeco ngakan tak abeco. Mi beres kapi mungkin. Jadi secara definisi corona, meni kocak corona ka gula tak masuk akal. Keng cuman tak usah bahas penyakit dah, tak usah nyan akhir yang lain. Nggih. Meskipun TV One RCTI menyiarkan ada penyiraman disinfektan yang mengandung klorin, yang klorin itu tidak bisa dihirup. Kuda ben sampean tak usah nyari masalah, tak usah nyari penyakit. Nah apa penyakit dan manter tetilan jalan pengapuran dosa. Amin. Manter tetilan jalan keselamatan kaula ajunan selestarian. Amin. Allahumma. Insyaallah kalau kula ben sampean kak dinto sabar sateja tusana orang panaporan gara-gara itu penisake ri beuring kaula ben ajunan isapor sareng Allah Subhanahu wa taala. Kala ben syarat sabar manter teti orang sabar. Amin. Allahumma. Kon, boleh. Ini kasih pertama aja 4 kak, ini kak setengah jam lebih. Ini kemudian bahas kapi dekik 3 jam ni kanto. Siap ngaji 3 jam. Leki 3 jam ki siap sampean. Oh ya mah, yo lek la 7 jam kok torona ngalia ke bung dadak iya. La tak nuku nadin nari yang kok. Kula mangkene ke Bandung telok bukan ki. Mari onggae kantai bung dadak ki onggae sekalian naki de Pak Karoma ki onggae mana. Berkemantan lagi yang mencak tak ada aku udah mata anda mungkin ibu dengan jangan saya bapak tak ingin mencengki bahaya aja kok
Allahumma sholli ala Muhammad. Menikah tak penting kau hulu. Kau hulu ngocak ni tak penting. Okey. Menikah kan kita dengan Ki Ilyas kelak. Acara yang pertama, pembukaan. Ini kan dengar. Jelas kelak je. Acara yang kedua, pembacaan solawat asraful anam dengan berdiri. Mancing lah. Ni kepek ni. Hadirin hadirat yang berbahagia, tibalah saatnya pada acara yang kita tunggu-tunggu. Acara cak gelak mantan tak kok foto nak cuba online nak. Dia baik kepada kau ikut. Allahumma sholli ala Muhammad. On, ni kasih nomor situng. Napa nomor situng kak? Tulat. Jadi kita turun lah langkapi. Oh jadi lebur ngaji penaporan dah. Si nomor situng kolban sakiron bunga nikah kalaban atis asyukur dak guste. Yang nomor 2, kaulaban sampian cepon kanjing Nabi bakal bunga walisanan dzakira lesan-lesan seadikir dak guste. Allah dabu ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Kalau ben adzikir ke Allah hati ni kau bakal tenang. Allah saja janji. Bah, kula ben sampean ku tak ada adzikir. Anapa hati ni tak tenang kak? Jaklah biasa adzikir. Yang kira bangki. Kula ben sampean make adzikir colok aja keng ate tak sambung. Zikir ni ka muntro mabunga muntro bede athar muntro bede lampatah muntro matenang ka ate beni coma colok ka ate nuro adzikir. Cak kula ben sampean adzikir pase mun pase nak keng ka ate tak tembus tahlilun la ilaha illallah la ilaha illallah nase apa keluar make tahlil ku tak sambi sempat milih cukup sejak rajaan. La ilaha illallah kini ibu jalan. La ilaha illallah kini ibu jalan. La ilaha illallah pak raja sahabat dia. Ada mulai penaporan tak? Sebanyak ni kayak coba kak. Coba temur. Ngojak tak kau yang bermulai nak nak itu. Tetapi adzikir mun adzikir, keng tak sambung. Bawa betul kadang adzikir ni kau kita nyentak boleh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpen malaikat tegeger. Santak gelu. Ya pada terkadang lemes gelu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Dan malaikat jempa piara colong je ko. Mangkana kula ben sampean adzikir mun adzikir keng ka ate tak ibu tenang. Coba. Nih. Apa sih ngaki ngakemi lah kele. Abu cek laban sarung saya bawa keluar deh ya. Coba mendikir nih ketembus ke ate kak. Neka tenangan nih kayak geresa. Makanya para ulama banyak dikir nih ke elaguaki. Anapa mi elaguaki? Mun elaguaki nih ke ate nih lebih masuk. Mun elaguaki biasanya manusia lebih khosok. Coba aslina pada la ilaha illallah keng situng elaguaki. Miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kan pada kalimat la ilaha illallah keng mun elaguaki ini kelebih khosok kuda bersambian. Ketika khosok, keatene ketenangan kerasa. Yang kena bangki. Makanya ulama alam mbak dikir ni kepada sedikit biasa, beda saya lagu aki. Ya Muhaiminu ya salam, salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Badan apa tanda? Bagi tak tahu lah aunggu lekas mereka iya. Ni kalau lagu lambak bu, mun lagu mangken ku ngak ni kena kana lagu ku dengi ngaki kopeng ngres ngis tega.
Beni codut ngarate pak kebebur ngarake tangki makin akan lagu apa cak lagu solawat qamarun sidanan nabi qamarun kan lebur makin lagu ate arasa caltong engak bekto apolong tak bisa ngakan tedung engak katika setong tika engak jerengkong. Ini Pak Andi lagu ngaji saya ada penaporannya. Tetimbang dalam lagu aki ini kebiasaan atet yaki lebih khosok. Makanya Gus Dur asli nah cak coba biasa kan aku bayi dikiran bajang kan lagu aki ketika lagu aki ini lebih masuk kata tak sini ke Gus Dur uripe ayem rumongso aman tunungi rasa tandoyen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinektir saking pangeran. Arab pemik cenggeng tak? Tak ngerti. Artinya ini tak ngerti ki burung. Oh ya pada tak ngerti ini. Ijak ni kejak je, bekulinya kurang je, bebi sambil. Leku udah pada reng turjan nak pada ban sambian, kuda pada turjan keng bun bareng situng tisak. Keng reng kan, tu ada parca aja kuda mereka boleh reng turjan, kulan muan ngak reng Arab kok. Hah? Tak jalan tibik siapa sing ada makanya. Salah gelap pada tengah dia cokot. Rabu ya rabu ni bini. Ceng mancing lah di bawah ngocak. Asli nane kene kok. Apa biar benang kuari ni kene. Oh mungkin kene lancang bukan. Mar maksud terpikir. Tahu kah? Waktu pak kering apa penaporan di Majek Saran gelok. Maksud terpikir nak gula lancang makin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Makanya kula sering cerita sampai wali-wali Allah lamba. Ni kamu menyebarkan Islam. Ni kamu ni pidato di sini, ni tak masuk. Pidato di sini tak toro. Akhirnya para wali-wali Allah lamba ni kelibat lagu. Kenapa? Ketika libat lagu, maka ni lebih ada tiaki masuk ke hati ni. Lebih khosok sehingga lebih gampang itoro. Sloko bato. Nah, ini kan lagu lambo. Guna pada kenging ding bertemu dia tak nyapo iki. Bato ola ilo siro menyanu solo le olei payung wuto. Leka ma Islam orang banyak nih. Sloko bato ay usluk fit dunya sulukal batni. Bato ola ilo ay fabatnuhu la ilaha il siro menyanu solo ay siru fayahsulu li olay payumuto ay lillahi fayamutu. Tak coba keng asli na ca Arab mi ilaguaki ketika ilaguaki mono seni ke kempang lebih masuk ke hati itu pun tak ilaguaki ni keceking ke bela biasa tak ilaguaki tak apa lori. Makanya Sunan Kalijaga apa ada? Lir ilir tandure wesumilir tak ijo royo tak senggup kemanten anyar. Sareng nasid nangkin pagentengan laguna. Lir ilir tandure wesumilir tak ijo royo tak sengkok kemanten anyar. Bocah angon penek no blimbing kui lunyo penek no
kanggo sepo mengko sore. Sunan Derajat datang ala gukiyah Joko pentel. Cak gelak lek bini pentel cak dinak dia. Joko pentel ayu pentel adela telo ayu lo lupis mambo ayu obo obo katenong ayu enong ko saprang ayu aprang kat ngaji ayu cici matoroco Joko pentil ola ilo la ilaha illallah. Pulan enak gua kering coba makiring reng Buddha orang Buddha alagu Joko pentil ayu adil adilanti lo ayu lo sampai panaporan alagu kia yang pulan cak coba tak tahu pah yo bertibi ke cak Madura tekos juling ayu lingker olar ayu lar beresoh ayu soh. Arab apa yang aku pak lagi lisanan dzakiran lisan seahli zikir dak ke Allah ni ka atetiaki ati kuluban sampeyan tenang manter tetia tenang kana ben zikir ben manter itetiaki nah lisan seahli zikir amin Allahumma kita mau cak turun apa keluar kapi iki apa boleh coba mah apa sarung sengkap iki lah okey Meseng kap Joko pendil padang lagi. Jak gelak. Bur ka mantar mana gelak dibda aja dia. Coba dibda nalik mana gelak dia. Coba ke baba apaan saya celing becek nonton. Allahumma shalli ala Muhammad. Tore dari bedol lain agak mungkin sampai kerja pertama saya tetiaki ati seneng ben bunga qalban syakiron ati syukur dak Guste senomor telok coloknya senomor 2 walisanan dzakiron kudu mun tak nginum lah karena puasa lah kayak iki lesan saat zikir dak Guste senomor telok panapa lenca dan manusia ni bakal tenang Kanjeng Nabi adabu wa badanan 'alal bala'i sabira badan kaula ajunan semun eta pani musibah ni kesabar eta pani sakit sabar pasir orang sabar Al-Qur'an menyatakan alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pasayar orang sabar, orang mun itu pani musibah, tak banyak asroh, tak banyak cerita ke orang lain, tapi sadar inna lillah engkau dia andi Guste wa inna ilaihi raji'un ben sengkok rida ke Allah bekal abadi po. Tak pernah boleh kerokeng ajem mate, cek emak mate. Tak pernah boleh kerokeng sakit guna ben sampian. Cek orang ni kenyabut itu bu biasa. Arapah dari Allah sateja datang ke Allah bekal abadi. Munlah sabar insya-Allah tak gempang asroh. Maka kau leben ajunan sareng Allah ibri ketenangan. Mangkana mun bade orang nyanda orang sakit kak, nika ipakon bernyaberi. Arapah sesakit mak le sabar. Kaki sakit apa kak? Tahu le, dan dokter komplikasi. Jawab, woi. Cek le karo komplikasi kak. Kaki dia korang akan teratur, tedung teratur beres kak. Je berang romang kaki dia. Oleh 2 bulan beres. Senika kak. Makanya Kanjeng Nabi ini kemudian ring sakit ini ketujuh yatim sesakit pas nekuk kacedak kak. Napa debuna Kanjeng Nabi? As'alullahal azim rabbal arsyil azim an yashfiyak. Baca petong kali. Pas ibar sabar ibi Kanjeng Nabi. Inna minadz dzanbi dzunuban la yukaffiruha illa al marḍa. Bada sebagian dosa ni kata isapora kalaban bejeng, tak isapora kalaban pasah, tapi isapora kalaban sakit yang sampean kor sabarnya pora dosa. Sahabat senengi kan desa nikah. Eman si beres kak. Mangkana Kanjeng Nabi kapan nyandak ring sakit, mun Kanjeng Nabi nyandak ki lah kulem malam beres. Persis ring panaporan deh. Mun nyandak rek narik lemah mati sik sandak. Arapa? Kok takut sakit apa kaki bu? Kocang batu ginjal. Apa palang kaki? Arab
mabuk kan nak kaki je mabuk terus masuk Rebu ka sakit Selasa mati kok cek sampai kok takoen ben selangkong saya nyandek ring sakit ni kecek ngibede eren ring panaporan menyandek ring sakit ngibo roti ngibo salak ngibo rambutan ngibo jeruk beni keng kelero ka orang sakit ni kata ibu dak tai temur tanda ngakan tak tujuan minum teti mending bagi roti seh aja gubuk debok panah kena polong po panah kena ki saya sakit jen mati ya apa ya suan sakit papan takai nak kana je kok lamba ki bersengkok minta tak ibu dia kapan tom pesapah bagi kapi ada tang panakan polong poi teti muntar kering sakit ni kengibah amplop tidak caknya banyak, maki 10.000 kak, mau nikah ibu 10.000 kapi, aku tak ada, pak 2 juta. Tangki, kan yang kebayi tambahan atam pun. Cak ibu orang, terus 2 aki pak bersabari. Dabun Al Habib Abdullah Al Haddad, nyanda orang sakit ni kemuntero eko cak nyanda, kau tu neku kasih sakit. Makilah nyanda muntak neku, ni kata nyame nyanda. Jadi orang nyanda orang sakit, cak pun Al Habib Abdullah Al Haddad, muntero eko cak nyanda, kau tu neku kasih sakit. Maki sampean depak karo mana keng mun tak neku kasih sakit tak nyame nyanda jelas keng cuman mun neku aku tu padah pala se sakit laki seneku pala se sakit bini seneku laki mun se sakit bini seneku bini cak dengan se sakit perabun pah lanceng kapet tuntar kapi sakit apa kakek tahu kak iber pae elong tinggal paling corona pah gege po kamu iya angak le eko ya enggak pon seterakhir desa cembah torona atia syukur lesan adzikir badan sabar mentepani musibah senomor 4 seterakhir orang nikah bekal bunga wa zaujatan solihatan pasera saus orang laki andi bini atena solihah pasera saus orang bini andi laki soleh di nama kita genteng di nama kita ratin sepenting soleh maka nikah bekal ngibe kabungaan amin Allahumma ibelengan bersitung pondok ka kiai napa matur ke santren jong sengak mun abini anak cek nyari reng bini seratin muana tok di nama ki muana tak pati ratin Qur'an akhlak ka bagus Qur'an ate nabi cek kabin di nama ki muana tak ratin Qur'an ate nabi cek Qur'an akhlak ka becek kabin jong matur kiai apa jong mongkoro keng coba akhlak ke mongkoro coba atena pelaruk toro ocak ibelai bisa atoro pah aoba kiai mun coba muana yo be benapai ko tepak kesantri pepan takai je untung bening kok kiai tepak kang kok pah berong boy ki artinya apa ketika ta'arudut ketika bertentangan antara ratin keng tak pati bagus beda tak pati ratin keng akhlak kasai katina apa kanjeng nabi fadfar bidatid din mileseh akhlak kasai agama nabi cek ni kelebih seneng lo patiratin kak mun parlo tak kuning keng munakan de sambil misem oh cang manis akhir kuleban sampian semulia engki nabang ki depak karo mabi si bini yambe sampian kak engki tore masuk pahengal aki anika aing ka anika atena ka anika kopi naka mun sampian parlo susu na paguni beden naka nya gelak kak bok maksud tata kok kopi ini ibri indah susu hahaha pembiar sekarang ring bini penter ni kemun kopi tak campur ben susu gula mun pengajian ibri kopi susu ni kata yenom di gula kopi susu je enoman mabingung kopi nang ngacep pinar susu nang ngacep tedung ratim ganteng keng gunakan denya ke mun selake malai sebini malai mun selake ngocak sebini ngocak tangki mun selake acerita sebini nyaritai derem sambil cek lah nyampit bayra cek lah salah dok bergelak bahkan Allahumma salli ala Muhammad perabilah kak dintok tore tu aki mantan si kedua sareng Allah manter epeti juduan soleh ben solihah amin. Kenapa Rasul kok tidak menyatakan cantik antakuna zaujatuhu solihatan atau wa zaujatan jamilatan meta ada bu bini ratin. Sepertama kan ratin ni kepada bektona iki napa ki
Orang mun ngabin reng lake seneng kareng lake marga genteng ni kepada bektona. Orang lake mun bini lebur kareng bini marga ratin ni kepada bekto. Mun ki mudah. Ratin sehadir umur segemi 30 bulos ning. Salah alos koning. Umur segang bolo bini los ning los salah tak koning jeleng bolos. Terapas ratin ben boleh mangken ratin ni ka tak nington keton mun nemering bini ratin pasar tangki ka cok mangken budak ya Allah 3 senti merengis sajeling aki teu kan kul cok pepet tok beurna lema dong kerbu ngoping beteng pala tauring tantem gabungan ajam ro ales tur kadeng pahi cokore begini ke konco arap mi cokor bu leman ceret bede secung keleruan boleh benih kalau cokore begini cokore pa tidak sekali kapan lah tidak sekali bahaya le pak atas ya ngale pondasi tak cocok ding pangeran pahi pacelang pun polot celah deh ki acara mantan tepani pelo pagi dia ada biri ku baba pala tahu apsap kesiangan ro cak gelak kake saya jangkok buk pah bede boleh mangken dia bin rep ngeti repote beben ades ro kak apa nyaman do rep ngeti repote ha kapor tak tahu kayak lagi neng jorok noro apa rep ngeti repote nang ro sido pahi pada pengetira pote di nang reka lebur kapan mari pengetira pote pada ke pala tahun nang konang ro Allah pacek saran kaki bu irbuan sebanyak juga mau ningak mantan ngakui bulu kecek pasangan futu nih kak syuting nih ke mantan patot ngakui bulu kecek pasangan cek kerbuan ngakui bulu kecek pasangan kula mun nemering bini ro sarpas ngakui bulu kecek pasangan sapa ora kapan ke pahi ngak sepilih musin guleng mulai ke bengkono kalau payah itu bu tepan kau LPG pahadang kon iki bahasa puan pahatal-talan bulu kecong Allah mecek saran kaki beda makin seanyar nyamana make up ala Nisa Sabian make up anyar nih kak apa make up ala Nisa Sabian peng kita tinggal nih pahe para miraji jadi Nisa Sabian lepur jadi dengan ratin muana koleng kote laku nak nyanyi buk Sabian bah norok butte laku nang ngare koleng bungu pahe para miraji jadi deh lebur kapan para mira pala tahu kerombong bitun butun deh aduh cangni bini jauh jangki aja pamare kok sapora buk benih sampian buk sapora benih sampian oreng buki oreng ya mun sampian oreng Bapak Ibu hadirin saya mulyaki Allah tori tu aki mantan sekedua menterga Allah pada tujuan selangkang dunia akhirat. Oke. Mari nabi sudah kapan disuruh baca dan bade kerja segi. Oke. Nika anu jepon enggak? Pola sampian bade segi bebese. Nggih, tidak ki bade kardus baca dan. Nah, sampian sandi pese nyepur. Si Andi, si tak Andi out tangga kancana kak iki. Tidak ada mungkin. Banyak banyak sedian pesai kini, buai-buan. Tekok bedandik sepolo masang seibu sosok sangang ibu deki. Abenten, mun pah romo tak ibu pesai, depak kan tepah bersompengan kan ngecek kaki. Aduh, mik poluan saya iki bukan iki. Tak kutu banyak, sepenting lok didi iki. Ngereng, tori kardus sebaca dan kulit sambil adik kira. Ngereng. Unki, untuk jatem nih kakak ki, untuk jatem. Ki. Untuk jatem sebelum Muharraman saya andi tinggal tak kutu banyak saya tak andi tak napa saya tak abut kalau napa saya kasokan ngereng salatullah salamullah dawab ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawab على النبي خير شفيئنا صلاة الله atas ajunan Gusti Nabi sejak muljaan kaulah asyakor daka pangiran
ngakungi nabi akati ajunan salatullah salamullah dawam tareh pohosok ing jak betum tak kok tak temu kerdus jalan alan nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina eka dinto pada perkumpulan sabalaan acara mentan keng nyupre rahmat dari pangeran tor ngarep syafaat dari ajunan salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina manal mantan olli abalsan amin iswarka nungsan nungan amin ngolati edat kuste pangeran amin deh Allah waktu aki cengeng waktu pak kering apa dinanya terbisa aja bis dapat ajunan salatullah salamullah dawam ala nabi khairil mursalin salatullah salamullah dawam ala nabi khairi syafi'ina alhamdulillah menter terima kapi sabareng amin bumi amin kapi abri kapi sama kibak lampak ki buru kapan iba jalan kerdus alhamdulillah ta nengai pa masuk kapi dia tak tahu apa nyaba apa ngalak si dalam tak tahu tengok lepas masuk kapi nika sebekal teti amal kuda ben sampean ka amin kemudian nika kuda ben sampean orang sabrik ka yatim ni ka kanjing nabi ada bu ana wa kafirul yatim ka hataini fil jannah karampak bi kanjing nabi nggih mangkan cek ning turjan bar ring turjan bar ni ka yateman malam 10 Muharram salah tak abri ka yatim ongke kiya ke atas panggung ngusar kiya oguk teu kay pabulus-bus salah tak abri antara tanya embuung mari alake ya kok salah tak abri merembuung dia turjan bara turjan menikah tu ada bida neng kita ti ada coba pentong di bawah gula ni menter ya Allah terima kabeh tori tu aki mantan menter epeti jodoh dunia akhirat ni menter paring rezeki sebanyak sehalal terbarokah untuk syarat ibadah dak Allah menter paring anak foto solihin ben solihan ben menter tuli andi potrak ki tu aki malamun mantan itu aki pada bi Siti Hawa mantar pada bi Siti Hawa ni sebini bak Munawwarah ni Siti Hawa ni kan andi anak bini pak lekor andi anak laki 3 lekor jadi mun bak Munawwarah ni ka pada bi Siti Hawa insyaallah andi anak 40 petok mun sampai 40 petok guna mikir tak usah ajin asim bengal to anang iki sekak ditoh si bisa pada pak senau sambia kerja seporan negak ki jak sini kelagar mangkin pengajian mun tak kerja tina aki gula ka engke na bangki aunggu dah ya benih ngerti saya aunggu je aja ilon ketika ngi posa-posi sepora sambil kerja takut beda bahasa mungkin menyinggung otak yang tak parju ke sepora aki kaki buk
tak kau buru beda bahasa saya yang kuk menyinggung sambian seperagi buki lakar sengaja singgung di kulit sambian bu tak mantoman iki mentertetilan jalan ke saya doa sama ke Ilyas sekak dinto si bisa pada pak punten kamu sekak dinto kerang si bisa pada pak orang bendebin hanya unsapor setelah batas epon mana bibada bener dari saya pada pak kebenaran kadi tafadhol dari Allah mana bibada salah dari saya pada pak kesalahan kadi murni umbar dari keentengan beten kaula TV subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang tahun depan diundang lagi. Akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من سورة الفاتحة وما صلينا وما قرأنا وما تلونا وما تصدق بابا مسروجي هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذريته وأهل بيته وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم وخصوصا إلى خضرة الرجوع سينار وزوجته وإلى بابئة وإلى ناصوري لك ناصوري بني وإلى روح جمال سنير وإلى عبد الله وإلى إسماوات وإلى زهرة وإلى أرمنا لك بابيني وإلى لهوي وإلى بودين وإلى بساموري لك بساموري بني وإلى بارمنا لك بارمنا بني وإلى بمحيي لك بمحيي بني وإلى براسنين براسنتن لك براسنتن بني وإلى بسريمن وأصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم وإلى جميع من انتسب إليهم عند القبور على أن الله أن يغفر لهم ويعلي درجاتهم ويعيد علينا من بركاتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران لا تعذبهم وادخلهم الجنة مع الأنبياء واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا وما تصدقنا فكاكا لهم من النيران وعتقا لهم من النيران وحجابا لهم من النيران وسترا لهم من النيران ونجاة لهم من النيران وبرأ لهم من النيران وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين العروسين بين أستاذ منور وزوجها أستاذ محمد رشيدي اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء وارزقهما أولادا مباركين وارزقهما أولادا صالحين وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا مصطفى سيد المرسلين
وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.